¿Es así el güey o está volteado? Ah, es puro volteo. Tres, cuatro golpes y luego ya entra alguien. ¿Qué le subimos, Juanito? Juanito, ¿qué le subimos? ¿O qué le bajamos? Ah, sí le gustó, mira. Ah, sí le gustó. Ah, gracias por los aplausos. Fíjate con nosotros. ¿Cómo se ve que sí conoce de música, ¿verdad? Me hace un favor. Le bajas poquito a Ricardo y me subes poquito a Luis. Ya está y luego vas a Luis, subirle más. Dale, dale. Déjalo y nomás bájale un poco.
yo pienso en ti, con tu amor yo iré vagando. Dejarás mi soledad, no descansaré hasta tenerte otra vez. Y si tú aún me quieres, ya sabes dónde estoy, aquí estaré esperándote con todo el corazón. Así que ven y dime cuánto te amo. Así que ven y dime cuánto te extrañas. Como amor necesario está el infinito. Te cantaré canciones que para ti yo he escrito. Yo te pido tanto, ahora que no estás aquí, mi amor no ha terminado. Aún yo pienso en ti, por tu amor yo iré vagando. Dejarás mi soledad, no descansaré hasta tenerte otra vez. Y si tú aún me quieres, ya sabes dónde estoy, aquí estaré esperándote con todo el corazón. Que ven y dime cuánto te extrañas. Así que ven y dime cuánto te amas. Como amor necesario hasta el infinito. Te cantaré canciones que para ti yo he escrito. ¿Cómo se escuchó la voz? ¿Cómo se escuchó la voz? ¿Cómo se escuchó la voz? ¿Se escuchó bien la voz? ¿O le subimos o le bajamos? ¿Está bien la voz? Ahí está. Ahí quedó. ¿Está muy fuerte la voz? Bajarle un poquito más, bajarle la voz. Un poquito. Un poquito. Andar podría ser mejor sin andar. Sale pues, Zulay, a ver. Estamos solamente cantando el audio, lo que queremos que no nos moleste la voz, la música, que esté bien para que ustedes puedan estar contentos también y puedan platicar a gusto, que no queremos que se haga muy recio. No. Vamos a seguir por ahí, pues, escalando los instrumentos, a ver qué tal suena. Vamos a ver de banda por ahí, algo instrumental.
vamos jalando por ahí. Se le dice, este es el paso del canguro. Este es el paso del canguro. Porque se dieron cuenta, ¿no? Sale, vayas con esa canción, ponemos con el mariachi, todavía no hecho por ahí. Estamos jalando el audio, estamos viendo que subimos que le bajamos por ahí, ¿eh? Solo pensamos jalando el audio. A ver, esto se le dice. Fíjate que me encontré con amor de ternura que me
Ay, que no por ahí, Irma. Fernando. Que ya prendan el aire acondicionado porque está como Johnny, calentito, dile a ¿no? Irma que prenda aire. Sí, ya, ya. Es que me estoy quemando acá arriba. Me estoy- Johnny. Está muy caliente. Sí, dos. Vale, vamos ganando el audio, a ver qué tal, que le subimos, que le bajamos, por ahí siguen escuchando por ahí. Vamos a ver.
musical. Solamente estamos calando el audio por ahí, solamente estamos calando el audio, si ya saben, solamente calamos el audio. Lo estamos calando por ahí. Solamente por ahí. A ver, porque nos dimos que la bajamos por ahí, porque van escuchando por ahí. Bella.